Hello, jatno lamsogo hana hayan channelo narok nukma khana ang tini phung kwchangni jora tam songna nai tong moya andro sikamuk bai khlai songna nai tongo box pack already no sombori rekha actually moya hangkai ang moya horono rugina rekha do tamhimle moya freezer dai toni phano moya paija hangkai nosto haing thang hanbagai moya horono rugayakai toni rekha eko sikamuk no nungma khana sikamuk bo haino ang go miya horono buklap khibi toni khata sengkai to buklap khibi mangsajago chafru bezalong hinai ngai ko takai go simi khainai ta khikrok tanna simi sikamuk kolok jatbai ahondro sanai কয়েকটা tongo o rwjajat sikamuk bo sikamuk rwjajat sibelai motom jago hangke go takai mosoro rwi pai kutuk yakai mosoro rwi pai takai sikamuk risinai sikamuk rwbai yakai risinai ta awan risinai tei srapsa tongkha hingke mo khe ko chutney songnai mo hingkai sindai eko rwipai khe awan bo awan besi thap thap khe rwliya kisa sol khe rwkha besi thap thap hingkai thanai thangoi teibo thap thap wngthang haida hingkai mo khe sindai bikhi khibi tongo bikhi khibima pore hingkai eko paikha takai sunai belai kheno kaham khe ma su khi tong bini bikhi ekdom moila haini bagui kaham khe suyakai ma songta bar bar ma suka eta khe joto mosla rok ready khe huliyakai sonbas rwkha hingke o jaga no kisa kwchak kwchak wngkha pore tomato rwi sinai ta tomato bai chutney khainai sindai sindai no hingke mo haikhe chakhai no angkhai hamjago tei mosdeng baja tei bote kaisa moi rok to songchaya no bono haikhe no kwran kwran khe masa o haida haikhe chakhai no thugo bo hini bagui ko tomato kisa moijaga hingkai sindai bo ri rekha sindai rwmani pore srapsa tongkhakai eko bote kisa tiya just na actually haibano kisa rwiyakai teisa moij rwiyakai tiklai sinai ta hingka mo swngmung kha sindai ready wngkha ani mamui sabo sabo sindai rok thokjakbai comment khe sabai di moya andro tei sikamuk bai hingkhai to jotono hamjago kok sigiri yaghai to thokmani hingke monipai chainamani thokka belai kheno moya andro sikamuk bai ba rosun rijak motom wngtongkha sindai bo thoka haibano moso yokha sindai hingke to chutney no to moso kisa yok khaino bai hamjak bai o thoka।